Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Ani nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja.
stajemy w obliczu Boga, w szczególnym momencie dla naszej rodziny zakonnej, uroczystość świętego Józefa, kiedy to dwaj nasi bracia Emanuel i Jerzy złożyli pierwsze śluby zakonne. Osoba naszego założyciela, świętego Jana Bożego, którego życie stało się ofiarą, miłością i służbą dla drugiego człowieka. To szczyt ideału, do którego mieliśmy dążyć w wypełnianiu naszych ślubów zakonnych, aby autentycznie żyć charyzmatem świętego Jana Bożego w duchu rad ewangelicznych, w służbie ubogim i chorym. Boża opatrzność i Jego dobroć realizuje się poprzez ludzi, których stawia na naszej drodze. Dlatego kieruję najserdeczniejsze podziękowanie Tobie, drogi Ojcze Mistrzu, za trud formowania naszych braci. Szczególne wyrazy wdzięczności kieruję do najbliższej rodziny naszych braci Emanuela i Jerzego. To dzięki wychowaniu w wierze i miłości podjęli decyzję, by pójść za głosem Pana, służyć ubogim i chorym. Bóg Wam zapłać. Tych, którzy